Sky Rail nyob rau hauv Cairns, peb tuaj mus saum Kuranda no peb twb nres saum Rapid Station lawm. Ces dhau qhov no nrad ces peb mus rau Kuranda ces peb mus txog tom Forest Station tod. Tab sis peb tsis nqis tod, peb yuav mus ncaj qha txog Kuranda, peb mam rov qab los, peb mam los stop after, peb mam li los thaij duab nej saib, peb mam li xa rau YouTube pab nrog peb saib thiab. Hais na, teb chaws no lawv tseem muaj cov rainforest uas yog forest uas yog teb chaws Nplog na, yog li kuj zoo nkauj heev teb chaws no. Neeg hauv ces nyuj qus thiab tub kuv pawg lug xwb na. Teb chaws no nws tsis pom lawm na tej ko na. Qhov no qab sav. Kuv xav tias lawv muaj ib tso ib nrab ke hauv ces poob zoo li. No poob zoo tsis txhawj. Yog koj. Yeah, come in, man. Come in, we gonna ride it again, man. Kuv peb mam mus caij dua. Peb nqis tsis tau, ob khub nkauj laus na. Ub, ob tug poj laus xwb ntuj. Ob khub no poj laus xwb. Hnub no peb tau tuaj mus caij peb tab ua si lom zem kawg nkaus li. Hnub no na, hnub no kuj yog hnub uas fim rau peb cov phooj ywg tau los ua ke. Kuv tus phooj ywg no nws yuav mus rau Canada, nws muab tag cov nyiaj liab peb tuaj hnub no na. Them nws liab peb tuaj xwb. Kuv yuav muaj npe zoo luaj, tsis ntev ntshe muaj nws qhov kawm los. Nej twb tsis muaj nyiaj thiab pluag me ntsis kuv xwb nws tau. Kuv sau tsev xwb, kuv tsis them nyiaj, kuv sau tsev xwb. Kuv muaj tsev ntau phoj ntawd. Zoo nraug thiab, tag no los tseem muaj nyiaj thiab na. Ua lawv loj heev, ua lawv saib nyob hoov xwb na. Tuaj saib cua nram hav dej xwb, peb no ho lawv saib cua. Thiab cua tuaj loj tuaj me. Txog kuv muaj hluas nkauj coob nrog li nej. Nyob zoo na. Nrov rau kuv ntshe yog tau peb tug poj niam coj mus tsev los. Lawv poj nyiam hauv internet. Thiab lub ko tsis muaj neeg li ne, tab sis qhov no lawv txuas ntawd tuaj neeg tsis tuaj, neeg nres tag, neeg tuaj tas li. Qhov no qhov deb dua. Ces qhov lawv tias tsav tsheb tuaj tes puag pem tos puag pem tej puag pem Kuranda. Kuranda. Pheej yig two way, two way xyov cuaj tej. Pheej yig rau caum. Os, two way rau caum, tej zaum yog li kuv hais mas yog qhov 60 dollar ntawd, qhov xyov cuaj tej zaum txawv teb chaws tuaj. Xav nej pais nuv ntses Lucinda puas tos na, cas nej pais tus twg mas nej niam ntses niam tos tos na, peb pais ntses tsis tos na. Sab nraud xav tias ua cas. Tas os. Yuav luag, yuav poob ces koj ces tas na, tsis tag nrhiav. Tsim nyog diab na. Qhov no tsis tag nrhiav qhov no. Kuv poob hauv nej tsis nrhiav, nej mus tsev no tuaj. Tsis peb tuaj caij Sky Ride. Xyoo no xyoo haib os. Cov cuab nej tus txiv os. Peb hais kwv txhiaj no ib pliag cov neeg tuaj saib quaj tag. Lawv quaj qhov kho siab no mas zoo, lawv quaj qhov koj tsis, kuv tsis hais tsis mloog ces nyuaj. Qhov no yog cov neeg nce tuaj kho yom. Cov no cov phau lawv tuaj station. Txhob xav ntau, xav ntau ces tsis xav caij xav dhia no hov. Ui, no, my second time, bro. Come in, let me ride again, man. Peb txhua tus yeej xeev nkaus. Tuaj peb mam ride. Kuv muaj txiv lawm na. Muaj txiv lawm na. Tuaj peb mam caij dua. Muaj txiv lawm, muaj txiv hos. No ces hais tias muaj txiv los tau, muaj poj los tau, tsis paub tias nws yog leej twg lawm. Nkawd twb tsis zoo li peb, tsis pib peb. Los lawm. Puas tau xwb? Tau peb tuag tas. Tsis tau siav. Peb tsis tob xwb, tiag tob. Neb pom tau sim nqos 15 lub noob mas. Yog leej twg nqos tau 15 lub noob haib heev li. Cov li tshim xwb. Tsis yog, cov 15, koj lub noob nqos mus nqos dab tsi na? Tsuas yog kuv thiaj li yog leej twg nqos tau ces haib heev. Tsis muaj point koj mus nqos na. Tsis ruam, cov lawv xav ua ib qho achievement xwb. Cov neeg ruam tsis nqos. Cov neeg ruam lawv pom lawv niag nqos na yog. Cov nqos yog cov ntse ntse lauj. Lawv xav ua lawv challenge lawv kheej xwb tiam sis mas tsis muaj twg nqos, tsis muaj laij. Qhov no pem peb tsis